хорз, нӕ зынаргъ телевизормӕкӕсджытӕ! Эфиры программӕ «Дуг цауты адӕм» ӕмӕ ӕз йӕ амонӕг Саулохты Лана. Коронавирусы ныхмӕ иумӕйаг тыхтимӕ ӕрлӕууыдысты нӕ республикӕйы ӕппӕт организацитӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ дӕр. Хӕрзӕрӕджы сӕрмагонд штаб кусын райдыдта нӕ Цӕгат Ирыстоны Сӕргълӕууӕджы ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджыты советы. Ӕххуыс кӕнынц бирӕсывӕллонджын бинонтӕн, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, зын уавӕрты ӕмӕ ӕххуысхъуаг чи у, уыцы адӕймӕгтӕн. Сӕрмагонд куыст цӕуы районты дӕр. Архайынц Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты регионалон штабы бархионтимӕ. Ныридӕгӕн уал кӕмӕн баххуыс кодтой ӕмӕ дарддӕр сӕ пълӕнтты цы ис, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстоны Сӕргълӕууӕджы ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджыты советы сӕрдары хӕдивӕг Тъехты Алыксандримӕ. Алыксандр, ӕгас нӕм цу! Бон хорз. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, фарста, ныридӕгӕн цы бантыст, кӕмӕн баххуыс кодтат, цавӕр адӕймӕгтӕн? Ныр уый дӕр баххуыс кодтам бирӕ афтӕ бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн и, мӕгуырдӕр чи цӕры, уыдонӕн. Хӕссӕм сын хӕдзӕрттӕм продукт, хостӕ, кӕмӕн цы хъӕуы, уыдон. Уый фылдӕр Дзӕуджыхъӕуы, нӕ? Уый фылдӕр Дзӕуджыхъӕу, уый тыххӕй ма Дзӕуджыхъӕуы фылдӕр население фылдӕр и. Фӕлӕ Ӕрыдоны районы дӕр, Пригородный районы дӕр, Алагиры, афтӕ районты районты алкуыдӕр ӕххуыс кӕнӕм кӕм хъӕуы. Сымах куыст бархионты куыстӕй цӕмӕй хицӕн кӕны? Мах куыст хицӕн кӕны уымӕй, ӕмӕ мах ма цӕуы, куыд, куыдӕй зӕгъӕм, горячий линия нӕм и, мӕнӕм цӕуы звоноктӕ. Мӕнӕм куыд куыд цӕуынц, афтӕ сӕ распределять кӕнӕм иууылдӕр ма списоктӕ дӕттӕм районтӕм. Ма сӕ уым уже нӕ иннӕ кусджытӕ уырдыги уже дарддӕр сӕ куыст кӕнынц. Йе ӕххуыс кӕй хъӕуы, уый бон цавӕр номерыл у бадзурын, цӕмӕй йӕм уӕ цӕст ӕрдарат, чи зоны ма дӕ бонӕй зӕгъын у ӕртӕккӕ дӕр. Есть нам номер, ЧБР номер 90 01 90. О, ӕвсы номерыл стӕм, алы бон дӕр кусы, райсом фараст сахатӕй изӕры хсӕз сахатмӕ. Мӕ алы хатт дӕр вӕййӕм телефоныл, алы хатт дӕр принимать кӕнӕм звоноктӕ. Мӕ нӕ бон куыд у, афтӕ ӕххуыс кӕнӕм. Мӕ уӕм бирӕ дзурынц? Дзурынц нӕм. Бон нӕм иу вӕййы иу 15 ссӕдз звонокы. Фылдӕр дӕр вӕййӕм байдайы. Мӕ фылдӕр уый карджын адӕм вӕййынц ӕви куыд фылдӕр адӕмы цы тыхсын кӕны, цавӕр ӕххуыс сӕ хъӕуы? Фылдӕр адӕмы тыхсын кӕны уый мӕ фӕрсынц, чи цӕмӕй фӕрсы, кӕй ӕххуыс кӕнын хъӕуы, кӕмӕн продукт нӕ фаг кӕны, кӕмӕн бирӕтӕ фӕрсынц пенсияйы тыххӕй. Кӕд уыдзӕн, фӕстӕдӕр уыдзӕн, раздӕр уыдзӕн. Афтӕ сӕм кӕсы, цыма зонут уыцы Ну, бирӕ-бирӕ фарстатӕ вӕййын байдайы афтӕ. Фӕлӕ фылдӕр уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕлхасадон продукттӕ, нӕ? О, фылдӕр хӕуылит кӕнынц. Ӕххуыс, куыд сын кӕуылты цӕрой суй, чи сын сӕ бахӕсджын, сӕ хъуыддаг сӕм бацӕуой, афтӕ ахӕм иттыл уыдоныл фӕрсын байдайынц. Ермак, ӕрбархионтӕ афтӕ зӕгъынц, мах ӕрбадзурут нӕм, баххуыс кӕндзыстӕм ӕрмӕст иу фиппаинаг, ома чи рбадзура, уыдоны хцайы, уыдоны хардзӕй, нӕ? Ер сымах та куыд кусут? Уӕхи хардзӕй ӕви чи уӕм бадзуры, уыдоны хардзӕй? Ерын мах кусӕм фылдӕр нӕхи хардзӕй. Уый тыххӕй ма мӕнӕ нӕ сӕргълӕууӕг Вячеслав Битаров, мӕ администрацийы хистӕр дӕр Рустем Гелихсаев, уыдон ӕххуыс кӕнынц уыдон дӕр. Мӕнӕн уыдон кӕдӕм зӕгъынц, куыд нӕ зӕгъынц, уырдӕм чи нын продукт ӕрбаласа, чи сӕ мӕ сӕ мах дих кӕнӕм, мӕ сӕ кӕмӕн хъӕуы, уыдонӕн ӕрвитын байдайӕм. Чи нӕм ӕрбадзуры, уыдон. Ис ахӕм адӕймӕгтӕ, чи зоны, ма йӕ бон кӕмӕн у, ӕмӕ йӕ фӕнды баххуыс кӕнын, ӕмӕ фӕзӕгъы, Алыксандр, фӕндыдаид мӕ баххуыс кӕнын, мӕн ӕхцайӕ кӕнӕ цӕмӕйдӕр, вӕййы ахӕм адӕймӕгтӕ? Ис ахӕмтӕ дӕр, ахӕмтӕ дӕр нӕм дзурынц, цӕугӕ дӕр нӕм ӕрбакӕнынц. Мӕ сӕ бон цӕмӕй уыдон уыдон дӕр, чи хцайӕ, чи продуктӕй, чи цӕмӕй, мӕ уыдон дӕр афтӕ ӕххуыс кӕнынц. Ӕхца дӕр раттын байдайӕм, ныууадзынц ӕхца, мӕ сӕ адих кӕнӕм, байуарӕм сӕ кӕмӕн куыд хъӕуы, чи, мӕ сӕ афтӕ райдтам. Ерма, афтӕ куы фӕхъуыды кӕнут, фыццаджыдӕр кӕмӕн хъӕуы баххуыс кӕнут, кӕмӕй райдайут? Бирӕ сывӕллонджынтӕ ӕви карджын адӕмӕй, ӕви се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн уыцы адӕймӕгтӕй? Куыд уый зоныс, фыццагдӕр, конечно, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн и, ахӕм сывӕллӕттӕ и, ахӕм бинонтӕ и, ӕмӕ сын фӕндзгай, цыппӕргай сывӕллӕттӕ и. Мӕ сӕгдӕр тыхсынц, нӕй сӕм ницы. Мӕ фыццагалдӕр уыдонӕн, стӕй рынчын чи уыдонӕн. Афтӕ сӕм нӕхуыдтӕг дӕр сӕм дзурӕм ӕмӕ сӕ фӕрсын байдайӕм. Цӕмӕй тыхсынц? Цӕмӕй тыхсынц, о. Йе рвӕццӕгӕн ӕрмӕст ныр не рдардтат уӕ цӕст цыдӕр хъуаг чи сты, ахӕм адӕммӕ нӕ, фӕлӕ кӕддӕриддӕр уӕ куыст у уыимӕ баст. Йе радзур ма, мӕнӕ гъер коронавирусӕй тӕссаг куы нӕма уыди, уыцы рӕстӕг ӕмӕ гъер мӕнӕ ныры рӕстӕг куы райсӕм, уӕд ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыцы адӕм фӕфылдӕр сты ӕви куыд? Бирӕ фӕфылдӕр сты. Бирӕ дӕр бирӕ уыди, бирӕ нӕм цыди ххуысмӕ, бирӕ фарстой ххуыс кӕй хъӕуы, ахӕмтӕ разниты проблемӕтӕ. Фӕлӕ хирӕнус фӕфылдӕр сты. Ер сымах уӕ куыст дарддӕр куыд хӕццӕ кӕндзыстут, цавӕр ногдзинӕдтӕ ма кӕндзыстут адӕмӕн, хорздзинӕдтӕ, ногдзинӕдтӕ? Дарддӕр нӕ куыст кӕнӕм афтӕ, мӕнӕ нӕма ӕххуыс кӕнӕм, нӕ бон цы у. Ноджы ма общественный палатаимӕ дӕр мӕнӕ хирын иу дыууӕ боны размӕ уыдыстӕм магазинты, аптекӕты, ӕмӕ сыл зинӕм ӕргътӕ уӕлӕмӕ хизынц ӕви нӕ хизынц. Уымӕ дӕр кӕсут? Уымӕ дӕр кӕсӕм у ӕргъты тыххӕй. Ма куыд у, уымӕ гӕсгӕ ма сӕ уӕле дзурӕм, же схызтысты ӕргътӕ, не схызтысты, куыд сты продукты аргъ. Ма вроде ибон уыдыстӕм, мӕнӕ дыууӕ боны размӕ ма кастыстӕм ма тынг нӕ уыди разница. Нӕ фӕфылдӕр сты, фӕфылдӕр сты тынг. О. Магер куы фӕфылдӕр уой, уӕд чи сӕ фӕфылдӕр кӕна, уыцы адӕмӕн, ома, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр фӕткмӕ гӕсгӕ сӕм каст ӕрцӕудзӕн, нӕ? Уӕдӕ уыцы адӕмӕн, ну, мах сын ницы кӕнӕм, фӕлӕ сӕ мах дарддӕр дӕттӕм нӕ гӕххӕттытӕ. Уынӕм ӕргътӕ, куыд ма сӕ дардтам, семӕ уже ӕвзарджысты. Районты тыххӕй ма радзур. Куыд зонын, афтӕмӕй районты дӕр куыст цӕуы. Алы районы хъӕуы цӕрджытӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уӕлдай тынгдӕр тыхсынц. Нӕ кӕд ӕмӕ мах горӕты цӕрӕм, нӕ зӕрдӕ цӕуылдӕр дарӕм, уӕд хъӕуы хуымӕтӕг адӕм та фылдӕр тыхсынц. Йе радзур ма, йе хъӕуты цы адӕм цӕры, уыдонӕн та цавӕр хуыз у бакӕнын уӕ бон? Ирын хъӕуты чи цӕры, уыдонӕн дӕр мӕнӕ Ӕрыдоны районы нын уже Мӕнӕн Ӕрыдоны райони нӕхицӕн адӕймаг у, йӕ мыггаг у Хъесатӕ Ирыстон. Мӕ ххуыс кӕны тынг. Ӕрыдоны районы, Дигорайы, Иравский районы, иууылдӕр сӕм йӕ хъус дары уым. Мӕ мен алы бон дӕр имӕ дзурын байдайын телефон ӕмӕ мӕн дзуры, что уыдоны дӕр ахӕм ӕххуыс хъӕуы. Горӕты куыд уыдон дӕр афтӕ продукт, хостӕ, Афтӕ хъӕу, дам, тынг бирӕ зӕронд адӕм и, кӕд уынӕн сӕ бон уый размӕ дӕр нӕ уыди рацӕуынмӕ, йын та ноджы тынгдӕр тынгдӕр тӕрсынц, тыхсынц, тӕрсынц. Мӕ уыдонӕн ӕххуыс кӕнын, уыдонӕн дӕр ахӕм ӕххуыс кӕнынц. Продукттӕй хсайӕм. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронтимӕ дӕр уыми бастдзинад нӕ, уыдонимӕ дӕр кусут, уый тыххӕй ма радзур. Уыдон дӕр сӕхирдыгӕй махмӕ дӕр уыдысты, цалдӕр хатты эфирмӕ дзырдтой, мах дӕр ӕххуыс кӕнӕм. Уыдон кусынц бархиуӕттимӕ. Ды ма радзур, уӕ бастдзинад сымахӕн та куыд цӕуы? Махӕн дӕр нӕ бастдзинад уыдонимӕ цӕуы хорз. Уыдонимӕ дӕр кусӕм, уыдон дӕр тынг ӕххуыс кӕнынц. Иумӕ дӕр кусӕм, сӕхуыдтӕг дӕр ӕххуыс кӕнынц. Мӕ афтӕ исты сын ӕххуыс кӕнын хъӕуы, махырдыгӕй сӕм мах дӕр фӕкӕсӕм, уыдон махмӕ дӕр фӕкӕсынц. Афтӕ мӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм афтӕ. Мӕйӕр сымах та бархионты ххуыс нӕ хъӕуы, нӕ уӕ фӕндыдаид, цӕмӕй уӕм чидӕр фӕкӕса ӕрыгӕттӕй дӕр? Ну, бӕргӕ нӕ фог кӕны адӕм, фӕлӕ уӕддӕр куыддӕрид кӕнӕм ма ирын ӕрыгӕттӕм дӕр куыддӕр лӕгдзын куыд зӕгъӕм, уымӕн фӕкӕсуй. Фӕлӕ афтӕ нӕхуыдтӕг молодежмӕ дӕр дзурӕм, чи йӕхионмӕ фӕдзуры, чи кӕм афтӕ куыннӕ ӕххуыс хъӕуы, нӕхи тыхтӕй куыддӕр ӕххуыс кӕнӕм, афтӕ. Алыксандр, ерма мӕнӕ хиппӕрддзинады фӕтк чи не ххӕст кӕны, нӕ уыцы хабарыл дзурӕм алы бон дӕр. Дӕхӕдӕг ӕй федтай, ӕвӕццӕгӕн, абон дӕр, знон дӕр адӕм бирӕ уынгты. Уый тыххӕй дӕ бон цы зӕгъын у, ды та цы хъуыды кӕныс? Ну, куыд у, уый зоныс, ирон адӕм тынг ӕмбаргӕ адӕм стӕм. Мӕ хъуамӕ кӕрӕдзи бамбарӕм, мӕ кӕрӕдзимӕ хъуамӕ хъусӕм. Мӕ цас тынгдӕр кӕрӕдзимӕ хъусӕм, уыйас нын ацы низ ввахсдӕр нӕ сӕвзин. Мӕ хъусын хъӕуы, хӕдзары лӕууын хъӕуы, значит, бафӕразын хъӕуы хӕдзары дӕр. Гыццыл, дыууӕ бон, ӕртӕ бон, иу къуыри, ничего, бафӕразын хъӕуы. Мӕ уый ӕвзӕр у нӕ уый, адӕм тынг бирӕ сты ӕмӕ уӕддӕр ӕвзӕр у. Хъуамӕ гыццыл фехъусиккой мӕ хӕдзӕртты бадиккой сывӕллӕттӕ, сывӕллӕттӕ дӕр бирӕ итти ӕмӕ сывӕллӕттӕ уӕддӕр хъус дарын хъӕуы. Уый ӕнӕмӕнг, уый раст у. Дӕуӕн дӕхи бинонтӕ хӕст кӕнынц хиппӕрдзинады Мӕхи бинонтӕ хӕст кӕнынц. Хӕст кӕнынц. Уый хорз у. Хорз, Алыксандр, бузныг абон кӕй уыдтӕ немӕ. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, хъуыддӕгтӕ хорзырдӕм разилдзысты. Иу хатт дӕр ма нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕн телефон, кӕцымӕ бадзурӕн ӕмӕ уын баххуыс кӕной. Табуафси. Есть нам телефон, горячая линия телефон 90 01 90. Райсом фарастӕй изӕры фондз сахатмӕ ӕхсӕзмӕ постоянно кусӕм. Кус телефон. Уый у тынг хорз. Бузныг, Алыксандр, абон кӕй уыдтӕ немӕ. Нӕ телевизормӕ чи кӕсы, уыдоны зӕрдыл ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Чи зоны мӕ хъӕуы ххуыс, уӕд цы номер фехъуыстат, ууыл ӕрбадзурут ӕмӕ ӕнӕмӕнг уӕм сӕ цӕст ӕрдардзысты. Мах та ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсы рекламӕ, уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Кӕд ӕма иннӕ ести не мзӕнхонтӕ фӕсарӕнтӕй зӕрдидзӕбӕхӕн исуайуонцӕ Иристонмӕ, уӕд нур ба фурзӕрди фӕндон нӕ рауадӕй беретӕн. Цорити дууӕ хуӕремӕй сӕ еу цӕруй Германий, иннӕ ба Турки. Ардӕмӕ иссудӕнцӕ мартъий мӕйи гъуддаги фӕдбӕл, уӕд коронавирусӕй тӕссаг нӕма адтӕй. Нур ба кӕдмӕ басабур уодзӕнцӕ Иристони, е бӕрӕг нӕма ӕй. Ӕма кӕд сӕ цӕрӕнбунӕттӕй фӕххецӕн ӕнцӕ, уӕддӕр сӕмӕ зин кӕсуй адӕн хеппӕртдзийнади фӕткӕ ке не нхӕст кӕнунцӕ, ейӕ. Чуавӕр гъудибӕл хуӕстӕнцӕ фӕсарӕнти рагӕй ка цӕруй, ечи ирон адӕм, удта незмӕ нӕ цӕстӕнгас цӕмӕй хецӕн кӕнуй, уобӕл радзорджинан Цорити Иминӕ ӕма Шейма Мирали хӕццӕ. Гас нӕмӕ цотӕ кизгуттӕ. Хеппӕртдзийнади фӕткӕ цӕмӕ фехалдтайтӕ ачи бон? Цӕмӕ? Чи? Ӕвӕджи номӕдзӕгъӕ сумах фӕдздзурдтайтӕ ма фехалдтан. Имин ӕвӕджи дӕуӕй райдайджинан, радзорай ду науки фӕдбӕл цудтӕ Иристонмӕ, дӕ балц куд рауадӕй? Мӕ балц ачи анз хъӕбӕр лӕгъуз рауадӕй, фары дӕр ами адтӕн ӕртӕ мӕйи. Ма ачи анз ба хъӕбӕр Ныллӕдӕрун хъӕбӕр хӕлкой рауадӕй. Фиццаг ку исцудтӕн, уӕд фиццаг мӕ багаж фесӕфтӕй. Ма фиццаг къуӕре мӕнӕ багажи фӕсте фӕллигътӕн. Уой фӕсте багаж исцудта, еу къуӕре институтмӕ рандӕдӕн, фари кӕми адтӕн, уочи институтмӕ СУИКСи. Ма уой фӕсте карантин райдӕдта, ма косун мӕ бон нӕ адта, неке федтон. Мӕ хеуӕнтти уинунмӕ ӕрцудтӕн ардӕмӕ, фал е дӕр мӕ бон нӕ адта. Ма ачи ӕцӕгӕй. Сой, ома науки фӕдбӕл цудтӕн, СОИКСи фӕндадтӕй дӕ радзорай уой туххӕй бӕлвурддӕр наукон кустити фӕдбӕл. Ӕз Германий аспиратурӕ кӕнун ӕма дигоронаубӕл архайун. Ма ну, иронаубӕл дӕр еу минкъий, фал фулдӕр дигоронаубӕл. Ма фаре дӕр ами ку адтӕн, уӕд стажерки хузӕн адтӕн, ма голосовойцӕ чидӕртӕ систон. Ма аци анз ба мӕ фӕнд адтӕ мӕнӕ лингвистикӕ ахур кӕнун. Ма лингвисти хӕццӕ еу минкъий радзубанди кӕнун ӕма аци анз гъавтон Германий университети дигоронау класс ахур кӕнун. Ма е дӕр рӕвдзӕ кӕнун гъавтон, фал е дӕр нӕ рауадӕй. Нӕ рауадӕй. Фал Хуцау ку зӕгъа, рауайдзӕй, нӕ? Шейма, дӕумӕ нур ба дӕу хӕццӕ дӕр еумӕнкъай радзубанди кӕнӕн. Ду цӕрис Турки. О, Стамбуле. Стамбуле. Уоми дӕр хабӕрттӕ бустӕги хуарз нӕ нцӕ, нӕ? Радзорай. Уоми ба нуртӕккӕ ӕвӕджи дзорис телефонӕй де мбӕлтти хӕццӕ чи зӕгъунцӕ уоми ба гъуддӕгтӕ куд ӕнцӕ? Уоми ба мӕнӕ сабат ӕма хуцаубони карантинӕ равардтонцӕ ма ачи бон нӕма ес ӕма уоми сӕдиардыг ӕма авд минӕй фулдӕр адӕймаг сӕйгӕ кӕнуй ма хъӕбӕр лӕгъуз ӕй. Мах еу синхон дӕр рамардӕй ачи незӕй ма хъӕбӕр лӕгъуз ӕй. Ома уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй ма кӕд Иристони цӕрӕг адӕн бустӕги бон не ууӕндунцӕ нӕ незбӕл, уӕд Германий сӕ цӕстӕ дарунцӕ. Уотӕ дӕр ма фегъустон, ма дан Германий нӕ зонун растӕй нӕй, ма дан кай зонуй дӕ хӕдзарӕмӕ берӕ адӕн ку рбацӕуа ма чидӕр игъӕлдзӕгдзийнадӕ уомӕ ес, уӕд дан синхони бонӕй багъаст кӕнун милицӕмӕ, ма зӕгъун фехалдтонцӕ нӕ хеппӕрчийнади фӕткӕ. Ес уӕхӕн гъуддаг? Уӕхӕн гъуддаг дӕр мӕнӕ Германий хабӕрттӕ фулдӕр Германий, Германий, цӕмӕдӕр гӕсгӕ дӕумӕ Германий ӕцӕгӕй уотӕ, мӕнӕ ӕвӕджи ду дӕр фегъустай, Герман немуцӕгтӕбӕл клише ес, мӕнӕ аккуратный нцӕ, пунктуальности ма чидӕртӕ. Ма ӕцӕгӕй уотӕ, беретӕ милици агорунцӕ, ма дам зӕгъунцӕ, мӕнӕ машинхонд ма берӕ адӕн ӕрцудӕнцӕ, ма ӕндеки берӕ адӕн лӕуунцӕ, кӕрӕдзей хӕццӕ ӕнцӕ. Ма хузтӕ дӕр федтон, мӕнӕ ӕндеки дууӕ адӕмӕй фулдӕр ӕрӕмбурд кӕнун не нгъезуй. Ӕрӕмбурд ку кӕнисӕ, уӕд еу метр ӕва еума ӕрдӕг метр гъӕуа кӕрӕдзей идард лӕуун. Ма федтон еу Полиция уоми адтӕ ма фӕккастӕ, ӕцӕгӕй еуемӕ ӕрдӕг метрӕй ӕви нӕ? Барстонцӕ, нӕ? Хуарз ӕма маха куд уомӕ кӕсуй, еуӕхӕн уавӕр ами ку адтайдӕ, уӕд махадӕн ечи уавӕр зӕрдӕмӕ фӕццудайдӕ, куд дӕмӕ кӕсуй? Мӕмӕ гӕсгӕ нӕ. Ами хъӕбӕр зин ӕй. Ма ами фегъустон ардигӕй адӕн зӕгъунцӕ, мӕнӕ сайунцӕ, ачи нез ӕцӕгӕй нӕййес ӕви чидӕртӕ. Ма мӕмӕ гӕсгӕ ну, сӕйгӕ кӕнун дӕр нӕ гъӕуй, фал хъӕбӕр экстремный иде устур кӕнун дӕр нӕ гъӕуй ачи хабар, фал цифртӕмӕ ку кӕсес, мӕнӕ статистикӕмӕ гӕсгӕ, уӕд ӕцӕгӕй лӕгъуз незӕй ма уӕхе, ну, нӕхе гъӕуай кӕнун. Куди болезненно баууӕндӕн, нӕ? Шема, генро ваджардӕмӕ куд цудайтӕ, уӕддӕр ӕй фӕйтай гъӕунгти берӕ адӕн ес, нӕ? Сӕхе ерхӕфсунцӕ, ой туххӕй ду ба чи гъуди кӕнис? Генур кӕдӕй ами айтӕн, дӕмӕ фӕццотӕ сумах ба? Мӕнӕ мах дууӕ горӕсӕй общежитие агирддӕр ӕндӕмӕ нӕ уадзунцӕ, айдтаг тургъи уадзунцӕ, кампуси тургъи, ӕндӕр ба гирддӕр магазинтӕмӕ нӕ уадзунцӕ. Ма фиццаг хатт ачи бон федтон, ма костон адемаканлыки хатуй, ма дессаг. Мах ба цымын нӕ уадзунцӕ. Еу рауӕн цӕретӕ, еумӕ цӕретӕ, нӕ? Енур ома куд кӕсуй, ачи уавӕр кӕд фӕххуӕздӕр уодзӕй, енур сумах куд ӕригон зундгин кизгуттӕ уотӕ, ӕвӕджи ести гъудитӕ уомӕ ес, гъуддагбӕл куд ӕнгъезуй бакосун, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр зин цаутӕ нӕмӕ мӕнкъӕйдӕр уа? Ну, карантин фиццаг ку райдӕдта, уӕд нӕ бон адтӕ гъӕуангӕмӕ кӕсун. Ну, гъӕуангӕмӕ цӕун нӕ бон нӕ адтӕ, фал кӕсун нӕ бон адтӕ. Ӕма федтан, мӕнӕ ГМИ ӕмдзӕрӕни цӕрӕн ӕма против тукантӕ ес уоми. Ма карантин ку нӕма райдӕдта, уӕд мах дӕр цудтан уордӕмӕ, ма карантин ку райдӕдта фиццаг бони, федтан ӕхгӕдӕнцӕ. Фал е айдагъ ӕртӕ бони ӕхгӕд адтӕ ӕма уой фӕсте нӕуӕгӕй райдӕдтонцӕ косун. Ма трамвай дӕр цӕуй уордигӕй, трамвай дӕр косуй, мӕнӕ маршрутки дӕр косунцӕ. Мӕ хъӕбӕр фӕддес адтӕн, ӕцӕг ку зӕгъон. Е нур ксайд зӕгъес Германий уавӕр лӕгъуздӕр ӕй нӕ адӕн, уоми ба адӕн гьенур мӕнӕ ами кудӕй ӕндӕмӕ рацӕуӕн, ӕрдзӕмӕ ракӕсӕн, нӕ нӕхе ерхӕфсӕн. Енур Германий ес уотӕ ма гъӕунгти адӕн ес, машинттӕ, тукӕнтӕ косунцӕ, уоми ба кудӕй? Мӕ мӕхеуонти хӕццӕ ку радзубанди кӕнун, мӕнӕ туканмӕ цӕун, продукт ӕлхӕнунмӕ цӕун дӕ бон адтӕ, раги дӕр карантин ку райдӕдта. Ма зелунмӕ цӕун дӕр дӕ бон ӕй, фал мӕнӕ ачи, ну, дууӕ адӕнӕй фулдӕр ӕрӕмбурд нӕ кӕнунцӕ, ӕма туканмӕ ку цӕуис, ну, фулдӕр маркеттӕ ес Германий, ма уоми ба мӕнӕ ӕлхӕнуни уӕрдунтӕ ес, уоми куд хуннуй, нӕ зонун. Ма гъӕуй уӕхӕн уӕрдун райсун, ма е ӕй еу метр ӕма ӕрдӕг. Ӕма уой туххӕй уӕхӕн уӕрдун райсун гъӕуй ӕма берӕ магазинти уже райдӕдтонцӕ айдагъ карти хӕццӕ федун ӕнгъезуй, наличный баллӕй. О. Уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй, мадӕ цӕмӕ гӕсгӕ фарстон, гьенур ами ӕхсӕнадон транспорт дӕр хӕтуйна, трамвайтӕ дӕр сӕ куст кӕнун райдӕдтонцӕ, уоми ба кудӕй ечи гъуддаги хӕццӕ хабар? Уоми дӕр ӕз ӕй нӕ федтон. Ӕз ардӕмӕ ку иссудтӕн, уӕд карантин нӕма адтӕ Германия. Германий айдагъ 100 сӕйгӕ адтӕ, Ма ӕз ӕрцудтӕн аэропорти дӕр контролтӕ нӕ адтӕ. Ма уой туххӕй хуарз нӕ зонун, фал мӕнӕ видеотӕй чи федтон, ме мбӕлттӕ мӕмӕ чи загътонцӕ, уой уордигӕй зонун. Ӕма уоми дӕр автобустӕ ӕма трамвайтӕ ес ма, фал хъӕбӕр ефстаг цӕунцӕ ӕма мӕнӕ автобусмӕ ку цӕуис, уӕд шофер кӕми бадуй, уоми ӕхгӕдтӕнцӕ уочи рауӕн. Ма шофермӕ цӕуӕн ӕма ну Германий уӕхӕн систем, ну Франкфурти уӕхӕн систем ес. Дӕ бонӕй автобусмӕ цӕун ӕма уоми дӕ билет ӕлхӕнун. Ма нур дӕ бон нӕбал ӕй уотӕ кӕнун. Дӕуӕн гъӕуй трамвайи, ну ӕндӕр рауӕнӕй ӕй ӕлхӕнун, ма ӕви интернетӕй. О. Енур ардӕм ку ссотӕ, уӕд Германий ду цӕри, ду ба Турки, уӕд ӕвӕджи чидӕр хецӕнджийнӕдтӕ фӕггоретӕ, кӕддӕриддӕр махмӕ уотӕ ами ба атӕй. Енур ӕртӕ гъуддаги кӕчитӕ деса кӕсунцӕ, енур дзурдӕн Турки уотӕ ами ба уой зонгӕ дӕр нӕма кӕнӕн, кенӕ ба ести дзӕгъӕй Турки ба мӕнӕ уоми дӕр университеттӕ, скъолатӕ дӕр, етӕ дӕр ӕхгӕдӕнцӕ, тукӕнттӕ дӕр уотӕ, фал ка ӕхецӕн косуй, ечи фабриктӕ ӕма кустӕгтӕ игонӕй. Мӕнӕ мӕ фидӕ фабрики косуй, е цӕуй ма чиконлагӕй. Ма ма Етӕ косунцӕ, на? Ӕнӕуой ба именно гьенур ӕнӕуой цард ку рабарӕн, на? Гьенур Германий цард, ами цард алкӕддӕр нӕмӕ дессаг фӕккӕсуй, уоми куд ами кудӕй. Гьенур дуардӕмӕ ку ссӕуис, уӕд цӕхуӕн хецӕнджийнӕдтӕ фӕййерис. Ӕнӕуой лӕгъуз лӕгъузи кой ку нӕ, еумӕ ӕдӕ хуарзи кой дӕр еумӕ ракӕнӕн, на? Цӕхуӕн хецӕнджийнӕдтӕ фӕййерис. Мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр чи цӕуй ами Иристони, е дин нур бавдесдзӕн. Мӕнӕ ами адӕн кӕрӕдзей хъӕбӕр баст хуӕцунцӕ. Ма мӕнӕмӕ уотӕ кӕсуй, ӕма хӕстӕгдзийнадӕ ес ами. Адӕн кӕрӕдзей уарзунцӕ, фал Германи, ну, Германи дӕр уарзунцӕ, фал еу минкъий идейӕнцӕ, уазал ӕнцӕ кӕрӕдземӕ. Уазал. Ма ами ба мӕнӕ мах некӕд адтан Иристони, ӕма махӕн нӕ муггаг ес, муггаг устур муггагӕй. Цоритӕ. Ӕма ӕнӕкӕрон муггагӕй хонун. Ӕма ами мӕнӕ ескен ку зӕгъон, мӕнӕ ӕз Цоритӕй дӕн, ма е дӕр Цоритӕмӕ Цоритӕмӕ ку хӕстӕг уа, уӕд хъӕбӕр ну хъури кӕнуй, чинӕ кӕнуй, гъо, ма е хъӕбӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Ма хъӕбӕр Фидибӕстӕ хонун ӕз Иристон, ма ӕцӕгӕй ма Фидибӕсти хузӕн ӕй ачи рауӕн. Уӕ райгурдцӕй ардӕмӕ цӕретӕ, Ами некӕд цардайдӕ? Некӕд. Ма ескӕд фӕумӕ уӕхӕн гъудитӕ кай зонуй, ма ескӕд раздӕхӕн ами цӕрунмӕ фӕндадтайдӕ уӕ? Фӕндадтайдӕ? О, ма ӕз енор зӕгъун, ма аспиратура ку, ну, аспиратури фӕсте Ами еу куста ку иссерун, уӕд ардӕмӕ фӕлледзун мӕ фӕндуй. Фӕстӕмӕ дӕ фӕндуй ардӕмӕ цӕун? Нур мӕ ниййергутӕй нӕма зонунцӕ ма ку. Ачи бонӕй базондзӕнцӕ мах эфири фӕрчи. Зонунцӕ именно ачи плантӕ махмӕ цӕмӕн загътай. Мадин ами дӕ лимонта канцета бадина фӕцунцӕ ниуадзай мин генур ами чи кошис, на? Ма хордӕмӕ ледзӕн ба уордигӕй. Ачи бон ӕмдзӕрӕни еу ирон биттеу ес, ма е федтан ачи бон мадам загъта, Ардӕмӕ цӕмӕ исцудтай? Мӕ бон ку адтайдӕ, уӕд ӕз цудтайнӕ иди Германимӕ ӕма Иристонмӕ некӕд ӕрцудтайнӕ, загъта. Фал мах ма хъӕбӕр цитгин кӕсуй нӕ Фидибӕстӕ. Ма некӕд адтан, ма мӕнӕ минкъий ку адтан, сема дӕр уотӕ зонуй. Нӕ фидтӕлтӕ махмӕ бавдистонцӕ мӕнӕ мах ӕцӕг гъӕу Чиколайӕй, мах авд ну ну, авд дядяты мах бавдистонцӕ ма уой туххӕй алкӕддӕр цитгин бӕстӕ адтӕй. Уотӕ куд рауадӕй ма хуӕртӕ уогӕй, уой еу еу рауӕн цӕруй нӕ ба иннӕ рауӕн? Харз хуӕртӕ нӕ Нӕ фиддӕлтӕ ӕнсувӕртӕ ӕнсувӕртӕ нцӕ ма мӕ фидӕ раги Германимӕ фӕллигъта. Шеми фидӕ ба Стамбулмӕ. Шейма, дӕу дӕр фӕндадтайдӕ Иристони цӕрун? Дӕу зӕрдӕмӕ ба чи цӕуй Иристони? Алчидӕр. Уӕддӕр тӕккӕ хъӕбӕрдӕр. Енур цы куда бафӕрсонцӕ, енур Турки да ку фӕрсонцӕ, Иристон зӕгъай цалдӕр гъуддаги дӕ зӕрдӕмӕ тӕккӕ хъӕбӕрдӕр ка цӕуй, уӕд чи зӕгъдзӕнӕ? Ма назон алчидӕр. Уӕлдӕф, ӕви хуӕруйнаг, ӕви хеонджийнадӕ, ӕви лимӕнджийнадӕ? Мана ачирауан нӕхе бӕстӕй, нӕхе ой тухӕй алчидӕр уарзун, алчидӕр. Алчидӕр уарзун, не? Ой туххӕй. Мӕнӕ ӕз Турки доротӕ зӕгъун. Ӕз Истамбули райгурдтӕн, фал зӕгъун мӕхемӕ ӕз гъӕуккаг кизгӕ дӕн. Гъӕуккаг, нӕ Чиколайаг. Алчи анз дӕр ӕртӕмӕйӕ гъӕуи адтӕн. Мӕнӕ скъолатӕ ку уолӕфгӕ райдӕдта. Уолӕфуни рӕстӕги. Ӕртӕмӕйӕ гъӕуӕтӕмӕ зӕгъун, ӕз гъӕуккаг кизгӕ дӕн, ӕз Стамбули, Стамбулаг нӕ дӕн. Уой туххӕй ачираван дӕр махӕй, мах бӕстӕй. Шеми гъӕуй рарветун Чиколамӕ. Оми ӕрцӕрун кӕнун гъӕуй цорити тӕккӕ астӕу. Чикола дӕр ӕвӕджи ес мадта хӕстӕгутӕ кунӕг Чикола берӕ цоритӕ цӕруй. Уони хӕццӕ дӕр ӕвӕджи дзӕбӕх басчийнадӕ ес, нӕ? Ого, басчийнадӕ ес. Мӕнӕ шема дӕр загъта, дууӕ къуӕре карантини адтан, ма еу къуӕрей размӕ ӕстӕймаг апрель ку адтӕ, уӕд нӕ хестӕрӕн, нӕ бабайӕн ӕ райгурӕн бон адтӕ, ма нӕ бон нӕ адтӕ уордӕмӕ цӕун. Ну, ачи коронай рӕстӕги ӕрӕмбурд кӕнун дӕр еу минкъий зин ӕй, ма ӕмдзӕрӕнӕй мах нӕ бавдистонцӕ, уой туххӕй. Ну, Бердӕр ӕвӕджи ӕнгъӕлмӕ кӕсунцӕ нӕ фӕйнтмӕ. Ма алли бон дӕр фӕрсунцӕ, нӕма уагътонцӕ карантинӕ ес ма зӕгъгӕ. Ӕвӕджи нӕма зонетӕ нӕ, кӕд фӕуодзӕй ачи карантин ӕма уо фӕстӕмӕ бӕстӕмӕ кӕд раздӕхчинайтӕ нӕ? Ӕз нӕ зонун, нур ну, немуцаг паспорт мӕмӕ ес, ӕма Мӕскуй немуцаг консульство, куд хунуй, нӕ зонун, е ес. Ӕма син загътон, мӕнӕ ӕз ами дӕн, ӕма фӕстӕмӕ цӕун мин ку гъӕуа, уӕд ӕнхос мин кӕнун уӕ гъӕуй. Ма цал хатт мин финстонцӕ, ма адта рейс идима Италимӕ на, Испанимӕ адта, Францимӕ адта, фал Германимӕ нӕма адта. Ма едр зиннӕй ардигӕй ба Москвумӕ цӕун дӕр зиннӕй рейс, нӕбал ес идейӕй Владикавказӕй. Ма уой туххӕй ами байзадтӕн. Ма кай зонуй, мӕ фарстау мӕ гъулӕг ма фӕкӕсӕд, фал кай зонуй, цӕмӕй цӕретӕ, ӕнхус ӕнхус уӕ гъӕуй, кай зонуй. Ка Гъома, ами ами айтӕ вӕджи уойбӕрцӕ пълан нӕ кодтайтӕ ами унмӕ нӕ, фал нур ба кӕд моджи айтӕ бӕрӕг нӕй, ма кай зонуй гъӕуй уӕ чидӕр ӕнхус уӕ гъӕуй, цӕйдӕр ӕнхус. Нӕхеуонтӕ аллибон дӕр фӕрсунцӕ, аллибон дӕр. Ну, цорити нӕй, айдагъ цорити нӕй, фал ӕгас лимӕнтӕ дӕр, хестӕртӕ дӕр агорунцӕ ма фӕрсунцӕ, ести уӕмӕ гъӕуй, продукт уӕмӕ ку гъӕуа, уӕд махмӕ зӕгъетӕ, ӕви ескумӕ ку ӕрласун ку гъӕуа, уӕд зӕгъетӕ ӕма ӕфсӕрми ма кӕнетӕ. Фал, ну, Хуцауи фӕрци алцидӕр дзӕбӕх ӕй. Продукттӕ ӕлхӕнунмӕ цӕун нӕ бон нӕй, фал нур нӕуӕг чидӕртӕ райдӕдта ӕмдзӕрӕни список финсӕн, ма уой фӕсте заказ кӕнунцӕ, ма уотӕ ӕрцӕуй продукттӕ мах Ма кӕч ӕмдзӕрӕни цӕре? ГМИ. ГМИ ӕмдзӕрӕни. Ма хенуртӕккӕ ӕмдзӕрӕни кадӕриддӕр ес, етӕ уонцӕ уоми, нӕ рандӕнцӕ сӕхемӕ? Мӕнӕ уруссаг паспорт ка даруй, етӕ хӕдзаримӕ рандӕнцӕ дууӕ къуӕрей размӕ. Фал иннетӕ айдагъ фӕсарӕнӕй ка ӕрцудта, фулдӕр араббӕгтӕ, Африкӕй ка ӕрцудта, уой фӕсте. Узбектӕ. Узбектӕ, гъо, мӕнӕ. Цӕрунцӕ ӕмдзӕрӕни, нӕ? Гъо, еумӕ цӕрӕн уоми. Дууӕ къуӕрей ба фӕббадтайтӕ хӕдзари, куд куд ӕнгъизтӕй уотӕ? Гъо, ма, гъо, айдагъ тургъи еу минкъий фӕззилдтан ӕма столовая косуй уоми. Ма уордӕмӕ рандӕйӕн, фал О, ӕз идейӕ нӕ дӕн. Ну, спор кӕнун нӕ уарзун, фал уӕхӕн ӕнкъард адтӕ ӕма райдӕдтон спор кӕнун. Ома фӕндадтӕй уӕ рацӕун тагъддӕр ӕндӕмӕ, нӕ? Зинбадӕнӕй хӕдзари нӕмӕнгӕй, уой обыл дзорӕгӕй вӕджадӕн хӕдзӕртти ке нӕ бадунцӕ, ма ӕндӕмӕ ке цӕунцӕ. Арфӕ уин кӕнун еу хатт дӕр ма ке нӕмӕ рбацудайтӕ. Фӕстаг рӕстӕг ӕцӕгӕйдӕр телевизорӕй дӕр, радиойӕ дӕр, нӕхе медастӕу дӕр ӕгириддӕр игъӕлдзӕг дзурд, игъӕлдзӕг худт нӕбал игъусуй, нӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ нинкъардан, нӕхемӕ нийгъустан. Маха хуарзӕй вилӕгъузӕй нӕ зонун. Ӕрмӕстдӕр мӕ фӕндуй зӕгъун, ма нин Хуцау тагъд нӕ зӕрдитӕ барохс кӕнӕд, нӕ сумах дӕр хӕдзӕрттӕбӕл дзӕбӕхӕй чи сӕмбӕлайтӕ. Хуцауи сарази. Махӕн дӕр нӕ уавӕртӕ куд фӕххуӕздӕр уонцӕ, ма тагъд рӕстӕги нези хабар куд нӕбал уа, нӕ? Уой хӕццӕ ба ма нӕ программе кӕрони мӕ фӕндуй дохтиртӕн раарфӕ кӕнун. Кай зону, имина дӕуӕн дӕр дӕттун барӕ, ка тохуй чижин нези хӕццӕ, уонӕн цалдӕр дзурди дӕ номӕй. О, ма ӕцӕг зӕгъун Хуцау син исарази уӕд. Хъӕбӕр зин гъуддагӕй ачи нези хӕццӕ, ну, незбӕл архайун, ма сӕхе дӕр тӕссаг гъуддаг фӕккӕнунцӕ, ма гӕнӕн ес, етӕ дӕр ачи бон исон, иннӕ бон сӕйгӕ кӕндзӕнцӕ ачи незӕй, фал архайунцӕ, косунцӕ ма ӕцӕгӕй арфӕ син кӕнун ӕма о, хъӕбӕр о. Арфӕ. Мах дӕр арфӕ кӕнӕн нӕ хъазар дохтиртӕн алли программе дӕр кӕддӕриддӕр уӕ дарӕн нӕ зӕрдити ма ин зӕгъӕн Хуцауи исаразиуӕд. Нӕ телевизормӕ ка кастӕй, сумахӕн дӕр арфӕ кӕнун. Хӕдзӕртти бадетӕ ӕма нин Хуцау хуӕздӕр хабӕрттӕ фегъосун кӕнӕд. Нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.